Tintroduċi int? Ja, mux Inti jiena xogħli bil-kliem. Inti l-kliem. Mela l-ewwel kantant minnkom it-tnejn ħajkun Kert Kallea u ħadd tibda biex nifhmu l-logħba kif tilab bid-diska tiegħek stess. This is the night. Tajjeb? Naħsulu daqsxejn minn-nofs. Sinjuri għalikom Kert Kallea. U ħajibdel il-kelma ngħid. Taqna, lesti? This is the light, this is the light. I will be the star, let her into your heart. This is my life, this is the life I've been waiting for. I'll be back for more and I'll sing eh, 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 eh. This is the light, this is the light. I'll be flying high. This is the light. Tajba, dija kjaraw alarm si joħduk bija, Sorry, għasja fil-klim ta' diska tiegħek. Mux sewa bil-lyrics għettan. Ma jabla nuċċali. Kien hemm nejn ġfixkiltom, Mela lejt fajla tiegħi tħares l-lura. Naħlu ħarqeda. Ejja, li missek għandek Mike. Mela, ejja. Għandek mikrofonu? Isma' irġiel, mela issa morda xi ħdej Sander. Id-diska illi ħankunu qed nibdlulek hija Sura Juice. Il-diska jisima Ice Ice Baby. U Ice Ice Baby. Tajtu diska li ma. U l-kelma li ħanibdu hija Ice. Tlaqna. Ma nafhomx il-lyrics. Ejja, ħarem dak. Xiex nara, m'hemm xejn, jew ma xnara. Għadha ma bdietx. Yo. Rice, rice, baby. Rice, rice, Ma mux dinka, let's kick it. Ma xet ja, rice, rice, baby. All right, stop. Collaborate and listen. Ice is back in the Rice! Għat memmint, għat. Ma, jħammur Anklonien. Mela dat diskati għaw li tajtni ta' Vanilla Ice. Ħarġet Sorry. 29 senilu. Tini naħġas. Skuza li naħra. Ek tamilla l-mara. Xiex. Kem saħ il-white bil-kuxin. Ma kellix. Bil-kuxin. Issa inti missek, ma. Sissa tifqaw kert. Tifqaw. Mela, id-diska li jmiss, san, Isa, għajdin naħra. Id-diska li jmiss hija We Will Rock You, tajjeb, u ovvjament se tibdel il-kelma rock. B'xi ħaġa li mhux pastaża sewwa important. Buddy, you're a boy, make a big noise, playing in the street, gotta be a big man someday. You got blood on your face, you big disgrace. Somebody better put you back into your place. We will punch you. We will punch you. Ej, idħol. Buddy, you're a young man, hard man, shouted in the street, gotta take on the words someday. Alright, sinjuri, issa tajba, Tajba zam l-istess meaning, ġviri. Mela, din hija challenge. Da. Minnar id-da. Li fil-verta ifti tad-da, Għattilu diġa, stajt ma morġ ħassan. Ma issa. Issa li jem. Da. Tlaqna, lesti, signori? Eja. Tibad nittiga. La. Issa ġej l-klip. La. Fija. Għalija jena ma nafx. La, għasikel, ma la. Kikun għajdan u san, ma da, xorta da. Raġel tal-punt. Plus daw li għandi f'mokki, ġviri laħa rock kamela punch. Ma nħuġ id-damil tal-la. La, ma li xandu la, mish kelma. Bib, mux jentkom ħativvuta u laqasana imma n-nis li għanna qoddimna tajjeb. U li l-kom ħansaqsukom u tajjeb illi najdulkom illi mxaħat minnkom ħajkun qed jirbaħ hair dryer
tajjeb li dil-hair dryer tkun tista' itnixfek wara x-xawer tal-imrat. Lejja tiċans, sinjuri, min jivvota għal hooligan ċab issa. Mela, il-hooligan jieħu il-hair dryer. Holy, Holy, għadem fuq li sem fottiju. Sorry. Ifini hair dryer, fil-kasu zaħalla eyebrows lik, tal-lik. Sa' il-hooli, mux ħanuqot insaqsi lilu. Għadix. Għax għalek il-xawer ċajta. Dak imur jom f'Marzu billi jieħu xawer tal-imrar. Michel?